Leishiya Ojā Somila rāngarumhaira, kala Masot Khonla rāngarumhaira, arma thāda chakmai kachithei atam thang mathang khuimaman haomara. Seat kapam hi chāda lei, ajiva ringphānai, nathumna adjust mathālāk eina ajiva sāmihaida khanuklik teoteo taida lei. Ningshinai. Kathā angayā masek. Ha. Sik yang. Ithumla sikser pamai. Angayā angthor masikmana chibing chi kakaping sāhaora. Aingsan sākachang china kachikathāna kachon darkar sāphalungda sikna kahai kathā leikha ishi volunteer lila pao khamilu. Thāda extra blanket ngarankhami mangarankhami chi guarantee i mamirarmara kha thāda kashivai na hotnakhavai sāmingasakranu. Ishi khikhala, ashama ngashun service hi ground li sāhaora, ishi mission ground li. Chieina atam hi pung 10:30 li haophokra. Atam hi thāda remind sāluishitkai, atam chāda haophok khavai sāsa. Ishi functionaries va atang eina hili rāpampam kahai ko. Ajiva first day sāhaida, atang thor first day sāhaidala, thāda teomeikha huimeira kha thālala. Pung 7, 7 to 9 kajinei, thāda 7 hi thakva thaklāka, kha thāda 7:30 matāranglagava haophokching khavai sāra. Yarui marālala ishi speaker bing rāhaiakhava thāda haophok haora, ishi akhamawui einava. Eina atam chi chāmeida singkhavai sāsa chi chi, luida request kasā eina ngasoda lui pongaida lei. Kala choir seat hi ayāwui einala ithumna khayangli athum hi mila chunghaolaga iramwui choir seat hi thāda apam teohaida convenient sālāk machithura, nathum comfortable chākha masālapai kha thālala kha pheomilu, zingrāda, thāda, nashi hili extra seat sangki kajila, ishi thāda masākapai chāka kathāla kha leihaida volunteer bingnala. Aya, ashiwui hi thāda mangaranmirarthura, chieina kha hāngmilāk haolu, ashi chotlala thāda kha manage kha sāmihaolu chi chi, ashiwui shong einala porāda lei. Kala ashamawui ngashun program hi thāda teomeikha thāda hāngmingaiya, ithumwui invocation hi Alungwan Zimik New Kharasomna sāmira, chili greetings hi ithumwui leishiya Ojā Diamond Muivah, a hi former president na ishi NCGD wui, kala arui Phungcham Baptist Church li pastor sāda lei. Special appearance hi Bakmi, Bakmila rāsāra, thor thak zatphok haora chi, mathemna marānangni khalei, kalikha marānang sākha ishiwui Ojā Aryalila, anala atam khuimipai, angayāva ana yuipapam kahaina. Eina marāranglakha anala atam khuisāpaira. Choreography eina double quartet competition leilei, chieina ashamava chili kha thakmeida competition hili zangki kajibing china nathumwui serial number chi ithumwui pāngli khamirālu, laga ashama chi athishurda nathumna nathum serial number chi pick sāra, la draw sālaga pick sāra. Eina kha thakmeida nathumna rāmisanghaiakhava ithumna arrangement chi athishurda sāpaimikhavai kha thakmeida program mahaophokranglaga competition, choreography eina double quartet li zangki kajibing chi serial number kha thakmeida mirākhavai sālu. Kala closing benediction hi ithumwui Sanjay Shirung, Khuingaiwui treasurer na, Khuingai Baptist Church na, ana sāmichira. Hi ashama ngashun sāki kaji program na. Chuikhamatāyawui ngayin khavaili kapamma, pangshapwui khayuli khangasāma china Proholi iwui ngayin khavai kala raipan, ina shitkasanga iwui Vare da hāngra. Hi Varewui kathara tuina. Yāmeilu. Yāmeisei. Ringphānaira. Tasom sivi sik kachangkhat teipai. Kha kasik khānglaga ithum hithāda Vareli masotmi ngarumkhavai, kala paokaphā nganā ngarumkhavai, rāzangkahai saikora, ithum saikorawui vang sokhami pong sāngasaklāksa. Aja NCGD meeting hili rālaga iwui ringphāmeithui kaji hi khi marao. Nathumlila ngahānsi chiva apong ngatei ngatei, yang maram ngatei ngateida nathumla hāngser sāra kha ili hānglu jiakha. Aja meeting hili rālaga ina ringphāmeithui kaji hi, pastor kachungkha kathei hina ringphāmeithui kaji ngasāda leiwo. Pastor kachungkhali hithāda thang zimikhali or any meeting lila thāda yang pastor kachungkha hithāda kakazip hi iva matheilākrang kaji. Laga aja hithāda rālaga pastor kachungkha hivak yanglala, hivak yangla, kha ishi NCGT area wui kha kahak kateo katongawui yaokahomabing rāngarumserlaga hithāda yaokahomabingli yangkakhui hi iva ringphānai, iwui ningli thāda ringkaphā yanglaga, yangvākhava otpam ngaraichāda phungser yang hi, kahak kateo khikhala maleila katonga hi thāda yangkha pastor ne, pastor ne kaji hi ningli zangakha nathumli yangkapam chi thāda leishina ringphāna yangkakhui chi chieina ina phaningkhui yang. Kachangkhat Varivarana ithum mikumobing katongali kahak kateo, kashāng kathem khikha thāda makhaila ava awui mik eina ngaraichāda yangkhuiya kaji hi ina aja NCGT meeting hili rālaga pastors bingli ngaraichāda, chuikhamei nemkhamei makhaila ngaraichāda yangkakhui chi thāda Varivarana kachangkhat ithumlila kahak kateo makhailākla yangkhuilāk leira yang kaji hi ili thāda machukkhui ngasakai. Chiwuivang kachungkha ningshiya, thuikahai NCGT founders bing, senior pastors bing, kala aruirui pastors sāda khaleibing, nathumna hithāda team semkhuilaga khokkha kasā leikashi chi thāda ithum khanuithotbinglila rātheikhui khangasakwui vang kachungkha ningshiya kaji hi ishi khanuithotbing katongawui mathun eina hāngchiphunngaida leiya. Ara ithumwui program mathang mathang haophok khavai sāhaosei, chieina rimeithuida ina program hi pātāmida lei. Rainer Gathering, Day 2, Friday, 10th February 2023. Atamna 7 to 9 AM kha atam hi henhaira, arui ishiwui kathāna akhana hāngkahai chithāda ithum atam hi thakmeida, mathāmeida follow sākhavai sāsei. Ajawui choir seat hi ithumwui NCGT choir na khuimira, moderator hi ishi functionaries bingna khuimi papamra. Haokaphok Masot Laali KL number 297, 297. Haokaphok seihā sāmi hi Benjamin Vashum, Assist Pastor, Tusom CV Baptist Church. Chiwui thili presentation atam hi local church li kharei sāda mida lei, kakhaneli NCGT. Masot laa hi akha lei, masot laa hi masot khonwui eina nganā khangarum samphangra. Scripture reader hi Seku Suzu, Chairman BYS Soraphung Baptist Church. Ithumli aringthor paokaphā hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Khayaipam Khamrang, Pastor DBCI na khuirāmira. Awui topic na ithumwui theme hi ana maikhaimira. Khangachang laali KKL number 551, 551. Kakup seihā sāmi hi Nikrolo Jito, Assistant Pastor, Jessami Baptist Church. Hi aringthorwui service order na. Ara mathang mathang zatvāpaimei khavai, ithumna haokaphok Masot Laali KL number 297 hi yarui saikorana nganingkālaga ishiwui choir bingna thānmiranu. NCGD phāshok khamiya, reikhamataiya ithum saikorali kasā Akhava Varivara. Proho, aja zimiksho hiya ringphā mataimeikap kajiya NCGD wui gathering kazip ngathor atam hili Proho, nawui kharinga tui ithum sārum khavai, nawui tamchithei khangai tui chi Proho ithumwui yaokahoma TBCI wui yaokahomana tammi khavai, apam hili nana hikathā khamathā atam samphang khangasak chiwui vang Proho nali ningshida maso chigatli. Proho, mi hiyākhana Proho ringphālāk eina apam hili rākaziplaga, nawui tui nganā khavai, nawui kharinga laa ithum sārum khavai apam hili hithāda kakazip, Proho ithumwui vang kayākha ringkaphā atam khalei. Hikathā atam khami hi eina ithumli phasāwui ringkhavai, manglāwui ringkhavai apong chi nana ithumli tamchitheimida, ithum nawui mangāli ringphā mathānda, ithumwui mirin peichaoda nali maso chigatda ithum okthuithei khavai nawui sokhami kapona. Ara ithumwui service haophok haoga, nana ithumli thānmida chingri eina kupsang ngasakmilu. Saikora hi Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ara presentation wui atam hi midalei. Atam shukha khuihaoga. Ishi local church na pānglānao kateokha sāngai leidalei. Athumbing chi ishina kha pāshok nungra. Sākha local church li atam khamiwui vang ningshihaira. Arui presentation hi khare sāda NCGD wui executive katonga kala aja NCGD hili pastor akha sāda rāzangda khaleiya pastors katongali mingaidalei. Yaruiwui atam yanglaga katonga akashida shoknganinghailaga mikhavai sāga chieina NCGD wui executive katonga kala pastors katongana apam hivak kashokmiranu. Ishina aja pānglān sāmikhangai hi, hi ngahāna. Varenava pastor bingli yaokahoma, yaohom thingmi. Kha ishi church na machuklaga pastor bing hi khutlai masingaga masākapai atam. Chieina hi yangkashibingli ngararkhavai. Apreiva changli mashatpaimara hi. Hi mathālāk eina singmilu. Hi kharit laritlāka. Hi thāda pastor bing kala ishiwui executive bingli aja ithumna mingaidalei. Ojā Somila kaolo, speaker la zangai. Speaker li ngazira da naosa jikahaina. Mapaimara. Thākha greetings miki pijingla ka, rāla kaolo cho. Kaila. Okay. Cho, hi mathālāk eina shichinmilu, sāphāphākha mithira kho. Hi nathum shikachinli ningsanglāk eina mathālāk eina singmilu. Cho, ishi khamihaolu. Pastors bing, nathumwui church member kachikathā ngakaikashibing leiakha hi ngahā hi shichinmipaira. Sāmachit vailo kajina, matāmifulo, photo amula kapkhuisei. Yana sāvailo kaji maningmanei kha sāmachitmivailo kajinei. Pastor akhana ngahā singlaga mi kharom kazatva yangkhangai vāthaora. Ngahā hi khanukvak nungthangla sāpaiya, yupi shutso kaphaila sāpaiya, thingla kajerpaiya, kala mataimeikhada silui asho kathā katat khavaili kannālāka hi. Hokwui asho, silui asho katat khavaili kannālāka hi. Eina nathumwui vang mangla maningla apreiva ngarāwui chungkha hi ot manga hi khangkhuimihaoki kajinei hina. Eina hi kannālākda lei. Ithumwui ngachaili kachikathānala samphang khangai leiakha thukmeida seihā sālu. Arui akha ngarumsanghaoke. Ishi MLA li angayā miki kajinei kha. Thuire. Agato Taoyoli Shimrayoli mihaora. Taoyo kamilu. Ayo. Ishi MLA wui agatonei. Ra Shimrayo. Nashāmeili mamiluilu, thāda na khuihaolu. Ishi Ishi speaker Ojā Khaibang Khamranglila ishina thāda appreciation certificate akha mingaida lei. Hithāda kapimihaida lei. This certificate of appreciation is presented by Tusom Christian Village Baptist Church to Reverend Khaibang Khamrang, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Imphal, for gracing the occasions of NCGT Triennial Gathering as a guest speaker held on 9 to 13 February 2023 at Tusom Christian Village Baptist Church. May God continue to bless this ministry. Reverend Bijoy R. Shimray, Pastor, Angelus Jimmy Clark, Ojā Khaibamna shukha. Ojā Somiwuila ngarai kachā wording nei mapāluike. Ojā. Okay. NCGT wui shong einala sakmai kachida hi atam shina kakhui khavai sāra, atam pachang khavai sāra. Kha angayā hi ishi NCGT committee bingna machuklaga, ishiwui speakers bing, kala ishina ngatei ngateida hoida khaleibing hili asak chitheiserhaowa shikha da machuk kajina. Kha angayā chitheiserra haiakha, khongnainaobing hi yāmungai paishina kajiwui vang eina, mathang mathang chitheinao sāda arui ngathor hi khuirākahai kasāna. Ishi local na atam chālāk eina, Ojāna atam mazanglākla khuimihaira. Kha ishiwui speakers bingli hunakhawang, azak kachithei ngasoda, ningkashi mikhavai sāra. Chi matāranglakha, ishiwui speakers bing hi, ishi executive eina, local church wui pastor kala deacon bing zanglaga, achikum 2023 wui triennial gathering hili, speakers khipāli sāngasaksi khala da khangazek chitharan, ali sāngasakakha phānika da khangazek maleilākmana. Kha ana sākha phālākra, ali sāngasaklāksa kaji hi ishina machuklaga, thākha cho, hibing hili hosa kaji tharan seihā kasā eina ngasoda, ishi Tusom CV wui pastor kala ishiwui president ani khanina thānlaga, seihā sārumlaga phonda, thākha ojā ngarā hili khararchan masāsa da khavā chitharan, ithumli kakhalan maleilākla mathānthukpa eina mayāmi. Ithumwui speaker sāmikida khalei ojā ngarābing hi town li pamda khalei, city li pamda khaleiya pastors bing manga. Chieina ot mangā chilila ngashun ngayā mangasāmla, kala mapi mapamla ot sāda khalei, ngalang chānlāk kahaiya pastor bing sāra. Thā chithā sāra, NCGD luiyamli ot mangā leihaira, paokaphā hāshok khavai leihaira da ishiwui shong eina khangasan chitharan kala request kasā atam chitharan mathānthukpa eina apam tānāya, kala shongfa zatchinaya kajila maleilākla, paokhamathā hāshok khavai leiakha ithumla rāra kaji hi ringphālāk eina athumna response sākhamiwui vang aja ithum hithāda kakazipna kaji hi, kala ithum hithāda zakmai theikhangarokna kaji hi rimeikapta kahāng eina ngasoda, ishi NCGD member saikorala ojā khanili ithumwui wuklung eina nathumli speakers nathumna kajiwui vang eina member kachivanala wuklung eina nathumli honchingching leikho kajipa hila rimeikapta nathumli salam khami eina ngasoda hi hāngkhangaina. Kala arui ngathor hili rimeikapta arui ngathor eina aram ngazin hi ishiwui speakers hi ojā Khayaina matuimira. Ojā Khayai, Reverend Khayaipam da ithum aming shāsārhaira. A hi Imphalwui TBCI Church li pastor sāda khaleina. Kala amang maningla awui preiva hila themlāk kahaiya shanao ava akhana kaji hi yaruili hāngkhangaina, kachikathāva makathei makashā zangsāra. A hi UTC Bangalore li zatlāk kahaiya, kala phaolāk kahaiya college akhali a hi PhD kuphailaga lecturer sāda khaleina. Kala ina kashā thākha ojā, iwui hi manguiakha ojā hi, kala ojā eina madam hi naongalāva akha lumlāk kahaiya naongalāva akha lei kaji hi hithāda shāda lei. Okay, chieina ngasoda ojāli ningkashi sāda ithumli leishikhami, kala ithumli thāda phaningkhami azak sāda ishi NCGD nala khikha maninglāk sālala, leikashi kala ningkashi pāngnan akha mingaida lei, ojāna azak chi kathei eina ngasoda mangāshong hi kashok khuimira cho. Okay, kakhaneli akha mangathor eina akha mangazin hi Reverend Somi Kasom Moshi. Malaikhaina ojā hi khu mahāngthura i, ojā hi Somdalna, kachikathā makathei zangsāra. Chieina akha mangathor eina ngazin matuimi sākida khalei hi Reverend Somi Kasom Moshi, a hi Hunphunnaona, ila Hunphunnaona, khararchan kachungkha mahāngmamara, ana mateingaikha ojāli ngahānnaolu. Chieina a hi Ukhrul Town Baptist Church wui pastor kasāng kasā kahaina, aruila sāvāphara. Kala awui preiva hila ithum khanuithot pastor bingwui preiva ngarāna tamkhui shikhui kapaiya preiva akhana kajipa hi, senior sālāk kahaiya preiva akhana kaji hi ojāwui preivali hāngngaida lei. Kala chieina ngasoda ojā hi nao shinina, mayarnao tharuk, volleyball team akha kapaiya, mayarnao tharuk, shanao akhana. Kha shanao akhamang lumlāk eina leida khalei hi Tusom, New Tusom rāsākahaina. Mayarnao tharuk hi ichichāwui ot phākhuilaga ichichāna ringda lei kajipa hila yaruili chitheikhangaina, sokhami shimkhur akhana kaji hi ojā khaniwui shimkhur hi thāda introduce sākhangaina. Vāsolila NCGD wui shong eina ningkashi kala leikashi azak sāda pāngnan mingaida lei, mangāshong hi kakā khuimiranu. Ishi president wui eina secretary wui apāng eina khuimiranu, laga honda photo session hila ashi matiwui chi hili kapmihaoranu. Cho, yaruina pāng kapheme sā, ningshire. Ningshishira. Ara ithumwui scripture reader na atam khuimihaoranu, hiwui thichangli Masotkhon na special number wui vang khangarān sāmihaisālu. Before I will read out the Bible text, first of all, I give thanks to our Lord Jesus Christ. The Bible which I'm going to read is taken from the book of Matthew chapter 5. Matthew chapter 5, verses 13 to 16, and Titus chapter 2, verses 7 and 8. Here I repeat again. Matthew chapter 5, verses 13 to 16, and Titus chapter 2, verses 7 and 8. Matthew, "You are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of man." 14. "You are the light of the world, and city that is set on the hill cannot be hid." 15. "Neither do men light a candle and put it under a vessel, but on a candlestick, and it give light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify the Father which is in heaven." And Titus chapter 2, verses 7 and 8. "In all things shewing thyself and patterns of good works, in doctrine shewing uncraftness, gravity, sincerity. 8. Sound speech that cannot be condemned, that he that is of the contrary parts may be ashamed, having not evil things to say of you." This is the living words of God. Thank you. Masotkhon hi arui nganingda khaleibing hi kachungchāna theida leira. Yur sari ngalung kala thotsempi Tangkhulli phaolāk kahaina. Arui athum mi akha khanila zangfei kaphao phaobing ngarumserlaga masotkhonda arui amui theida khaleibing chi athumna thāda team semkakhuina, athumli ningshinai, hili rāngarumda khalei hi. Check, hello. Arui masotkhonwui laa hi kupngashuda ithumwui leikashiya, Hello, speaker na hello. Atam khuimipaihaora. Hello, check, check, check. Check, hello, check, check. Hello, hello. Iwui pangnai. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello, hello. Check, hello, check. Khrista mangli kachihānla, a iwui pangshap iwui laa, khamakanga lunghār saksi phanzingro. Kayākha chui, kayākha thu, nawui leishat katang mavai, iwui Proho, iwui Vare, nganingli na leishat lungli. Khrista mangna asā phonda, angangnao thāda rāphara, khamashungla kashi lemmet, ana rāda rāchitheimi. Krush tung chili Jishu kathi, china pāngmi malung khavāt, morei hupda ali parda, ashee china kharing miya. Chikhur chili, chizan haili, tangkhamangna shiren haili, hakkhamahā zimiksholi, ngakarthuida ringlui haira. Ana khayui tungli nganing, narkahaili chihomiya. I awuina, a iwuina, Khristawui asheena lokhui. Thinila mangachima, Khristana khami pangshapna, khanao khaksui eina tangda, Jishuna ili thānmira. Meifa pangshap miwui kasi, china makhuithuilākmara. Ala tungda shim hongtha, awui pangshap lungli ringra. Meifa pangshap miwui kasi, china makhuithuilākmara. Ala tungda shim hongtha, awui pangshap lungli ringra. Amen. Leikashi ngasotnaobing, nathum saikorawui tungli Jishu Khristawui lukhamashan chi leimichingranu. Proholi ningshisa, ithumli zimiksho kathar ngarumsangkhamiwui vang. Atam zimiksho ngarumsangkhami hi ithum reisangkhavaiwui vang Prohona khamina. Aya mathāmeikha aja mathāmeikharkhavaiwui vang. Aya chi Jishu Khristali nganaida shurzatsākha aja nganaimeida shurzatkhavaiwui vang. Aya mirinwui maramli mamazāda theisākha ajava shengmeida theikhavaiwui vang atam zimiksho hi ithumli Varivarana ngarumsangmida khaleina. Chieina ithumna thangkachida atam samphangda khalei atam hitharan hili Varivarali ningshida okathui hi, kharing hi darkar sāi. Hiwui vang Varivarali ithum saikora arui ngathor hi ningkashi masot khami mingayilāka. Neighboring Churches Gospel Team li ningkashi kachungkha mida lei. Ili speaker akha sāda hokhamiwui vang iwui zakmai nathum matheimana, I khipākhala chi matheimana kha Khristawui lungli shitkasang akha otsak ngarumli akhana kajiwui manga eina ili hokhamiwui vang ningshihaira kaji hi nashiwui executive bingli, kathānabingli kachungkha midalei. The Som CV Baptist Church lila kachungkha ningshidalei. Aya ojā ishi khayāshi khangayiya minister ojā Kashimna hāngkahai thāda, i The Somli yaronda leilakha ungkahaina, zingkum thumrāda phangā kārādalei i khaung chi. Chi atamli shongfala tamthā atam leisāmana, aja unglaga naramli unglui kaji hi iwui vang ringkaphā akhana. Ngacheihaira ina kathei eina va kateokha, kaphā shong khangachei kachungkha leihaira, church hi maleisāmana, naramna mathālāk eina sheba sākhami chi i chi phaningunga. Chikum chi ojā mawon sāthuikahai, Doctor Ringkahao shiwuili ungzanga. Chieina ashāvā ojā thikataina ithumli mathālāk eina sheba sākhami, khararchan sākhami chi mamalaimana. Ojā thikatai chi atam tharan chili matinglāk eina leisai, chieina ana khararchan kahāng chi, hi atam akhali thāda ngathorthak aram eina Burmali zang, ot zangkhuilaga shokshapa kaji hi ana kahāng chi i thāda matinglāk eina phaningungda khaleina. Kala ashi shimli pamda khalei ithumbingli ojā thikataina mathālāk eina yangsangmi, mawon sāthuihaira, ali phaningunglaga leishilāka. Varivarana ali lumashanda chingri eina awui makali haimiranu. Deacon Board lila ningkashi kachungkha midalei, ithum hili rākapamli Deacon Board na yangkhamiwui vang. Ramwui kathānabinglila kachungkha ningshidalei hikathā atam chikākhamiwui vang. Aruiwui Neighbouring Churches Gospel Team wui hili, nashiwui kathāna hili ina mathālāk eina kathei kachungkha zangdalei, chānsam sāda hiwui local church wui pastor Reverend Bijoy hi ithum khalali Bangalore li ngasoda pamsai. A hi ishiwui head deacon, Bangalore, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui head deacon sāda mathālāk eina thānlaga leikasāna. Chieina Varivarana awui vang phākhamei leihaokida hili horāluikahaina hi chi. Chieina The Som CV khongnai hiwui vang khuilammailāk kahaiya akhana. Reverend Disolo Chingchiwui pastor hila, the Tangkhul Baptist Church Bangalore wui office assistant sākasāna. Ala theithangmeilāk kahai mina, ishina vāli extend sāda leisā china awui service chi. Kha ali hishong kaho leihaokida ungkahaina. Eina preiva atonli ithum mathālāk eina, leishilāk eina chili otram ngathāda leikasāna. Eina aja nashiwui kala singmida khalei, ya, khipā lei ishi. Ha? Mani, mani, arui, Ahoni, Ahoni. Ahonila ishi Tangkhul Baptist Church wui, Bangalore wui pianist sāda leikasāna chi. Chieina hili leida khalei ojā Riyalong, i chungkha thāda thei chi. Chieina nathumli rākhangarum hi iwui vang khuilāk kamahaina. Ojā Somi, Reverend Somi Kasomo, iniva Shingkapli akchidala ini meeting sāhaira de. Ya, chieina chi athumli ngasoda meeting kasā hi ithumwui vang khuilāk kamahaina kaji hi i hāngngaiya, athumwui vang, awui eina tamkakhui, shukakhui hi kachungkha leidalei. Ina aruiwui Bible wui tuipam chi ina Tangkhul tui eina thāda pāmiluihaoga, ava avābing thāda shapshi tui makasā leisā kajang, athang pāshokmikahai, shapshi tui eina mathālāk eina pāshokmikahai chi Matthew wui akhum 5, tuizā 13 eina thuilaga 16, laga Titus wui chithi akhum 2 chila ithum pāngarumsa. Rimeithuida Matthew wui akhum 5, tuizā 13 eina thuilaga tuizā 16 eina tangda iwui Bible liya page 6 li zangdalei. Iwui Bible li kathara Bible pa hina. Matthew wui chang, page 6 chili zangdalei. Matthew akhum 5, tuizā 13 eina pāphoksa. Nathum okathuiwui machina, kha machiwui katum shimānhaiakha, kathāda chi tumngasakluipaira khala? Chi ayarli hoshokhaida, mina naika kazam maningla khikhikhawui vangla kankhana maleiluimana. Nathum apuk apakvawui kahorna. Kaphungtungli sākā kahai keinung chi mathumhaipaimana, la mibingna thaomei shārlaga luk eina makhumhaimana. Kha thaomei shārkhavai meishongli haida, shimlungli khalei saikorana kahor samphanga. Nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga kazingramli khalei nathumwui Avāli masot chikatra. Chieina Titus wui chithi. Titus wui chithi hi iwui Bible li page 289 li, 289 chili samphangra. Titus hi Timothy wui thili kharāna. Philemon eina Timothy wui lairik ngachai chili. Akhum kathum mang sāhaokida teolāk eina mi kachungkha masamphangmara, page 289 chili samphanglapai nathum Bible kathara. Titus wui chithi, Paulna kakapi chithi, akhum 2, tuizā 7 eina thuilaga 8. Apong saikorali na khalatta acham aram kaphāwui ngayoyan sāphalungra. Nawui tamkachitheili ningkathar kala ningkasang eina sālu. Maphenkapai tui matuilu. Chithākha ithumwui apongli athumna makaphā khikha hāngkhavai masamphangmada, yangkashibing khayak khuira. Ithum mikumo hi mathichaoranglakha, ithumwui mirin hi tharzatri eina phaptākhui kaji hi kathembingna hāngda lei. Mai accident sālaga ngalāngda thikahaibing chinava mirin yangungda chikathā opportunity tanja chi masamphangthura. Kha bed li pipamlaga zingkumda rarda ara kathi atam rāhaira jihaiakha, mikumo hi ichichāwui mirin hi yangunglaga, iwui mirin hi hilāka chang, mirinwui kakhalat hi hilāka chang hi tharzatri eina thei jida. Ina sākahai hi, hi kannāla? Ina makasā chi i regret sāsila kaji hi tharzatri eina thei ji kathembingna hāngda. Australia wui nurse akha Bronnie Ware da ana lairik kapishok kahai akha lei. Bronnie Ware kaji hi shanaopawui hi palliative care kaji apam ot kasāna, ithum apamli hikathā hi maleimana. Palliative care kajiwui subject wui kakhalatpava, mipa hi ara thiura jihaiakha, theihaiakha, doctor na ara ithumwui doctor wui kathem kasāla themhaokida, nawui phasāli yanglaga, na khani thangli thihaora, hapta akhawui thihaora, kachāng akhawui thihaora kaji hi hāngshappai wo. Chieina thihaoki kajibing chili kahai apam chili palliative care kajina wo. Chieina Bronnie Ware hina sheba sāda khalei mibing hi kachāng akha khani kathum lungli thihaoki kaji mibingli ana nurse akha sāda sheba kasāna. Sheba sāmamānda ana athumli khararchan kasā atam tharan chili, na ara thiki jihaira. Nana, nawui mirin hi yangunglaga nawui ringkaphā ringkashi khi leikhala? Nana regret kasā khikhala? Nana ringkaphā khikhala? Da ana khangahān chili phangā. Thihaoki kaji mipa hina phangā regret kasā hi lei jina. Awui mirin hi yangunglaga, Ina hithāda sāsāsa phāra chang kaji hi phangā khaleina. Khareli thihao kaji mibing hina athumwui mirin hi yangunglaga, ina ringkharan mirin chi i ringsāsa chang, chithā sāsa chi kayākha ringphāra khala. Mina ili ningkachāngwui mirin pa chi kharing pa maningla, kha ina ringran kaji mirin chi ringsāsa chang kaji regret kasā kachungkha lei jida. Na iwui mirinlila khayanglu. Aja nana ringda khalei mirin, ina ringda khalei mirin hi, nana ringkharan pa chi maningla, kha nawui ngasotnaona na hithākha ringkaphāra. Nawui ava avāna na hithāda ringkaphāra kaji ringsākha, nana ringkhangai chi maringda khaleina da. Chieina asamana athet lamhong chi na regret sākhavai leisāra kajina. Ithum mikumo hi, mi saikorali Varivarana shenglāk eina machitheimana, na khi ringlu kaji chang. Kha kachungkachāngliya nawui mirin shongza chi hina kajiya theishapda ithum hi. Ithumwui Tangkhul kathāna akha, dharmali zatlāk kahai kathāna akhana, achon thang hapta chi iwui office li rālaga khararchan sāi. Ashinao mayarwui maramli ana khararchan sāi. Ashinao mayar hi mawon sāthuihaira. Nganuilāk eina mawon sāthuikahaina. Ishinao mayarna manava a hi engineer sāngai jina. Kha ina ishinao mayarli doctor sāngai ngasakhao. Chieina iwui ningkachāng chi awui tungli ina namphu sāhaowa. Ina ningkachāng chi vātamma. Kha awui ning manglā chi chili mazangthukida, ana tamda khalei chi success masāthui. Kupsālala success masāthui kaji. Nawui mirin, iwui mirin hi avāvana ningkachāng chi ringda leikha, maningakha nana ningkachāng chi ringda leikhala kaji hi ithum hi chungchura. Nana ningkachāng chi maringakha naoda na regret kasā hi kachungkha leida khaleina. Kakhaneli Bronnie Ware wui ana kapida kali thihao kaji mina regret kasā hi khikhala jiakha, i ot sakchanglāk eina masāsāsi chang, i ot sakchangna sāhaowa kaji kahāng lei ji. Iwui theikhuili ishi Tangkhulnaowui chungchang hi mahāngrarmara. Ina Tangkhulnao akha sāda Tangkhulnaowui mirinli yangvālaga Tangkhulnao akhana ot sakchangda sāhaoki kaji pāngda maleimana. Akha khani leiya, kha chibing chi ithumna, ithumwui pāng marengli shānshap china. Ram chili, khu chili, town chili Tangkhulnao akha mareklāk eina ot sāzatda lei. Kha Tangkhulnao kachungchang hi ngachang makāmana kaji hāngakha nguisārala, iwui theikhuili kahāng ko, yang, nguida leiakha ili mashungmilu, ili pheomilu. Kha shapshinaobing hiya ot kasā mareklāka. Chichang chiya ithum athumwui eina tamkhui kapai leisāra. Henlāk eina maningla chang, kha ot kasā hi ithum mareklāk eina ot kasā hi lei, phāra. Thihao kaji mi pa china awui mirin yangunglaga i ot marekna sāhaokida, chungna sāhaokida, inaobingli khangaso atamla masamphangmana. I ipreivarali khararchan kasā atamla masamphangmana. Ina office eina ungngaikha ipreiva inaongalāva pihaisai. Ina kathui atam tharan chili athum school kaisai. Chieina ipreiva naongalāvali khararchan kasā khangashik hi masamphangna kaji hi kakhane regret hi leida khaleina. Ishi shimkhurwui atheisā akha Delhi wui five star hotel li ot sāsai, a hi chef na, hanangkhami. Chef bing hiya hotel hi pung 12 kasā eina tangda shohaokida athum kitchen chi, chakshang chi hangda khalei eina tangda pamki jihaokida, chili pamlaga khung atam tharan chiliya, awui naongalāvala pihaisā, apreivala pihaisā. Ana kathui atam tharan chili naongalāva school li vāhaisā. Chieina ana chukmajalaga i hikathā mirin hiya, i ringngaikha hiya, mungtāmara da. Awui mirin chi a ngacheikhuilaga ara ot khangatei sāthuihaira da ai. Hithāda sāvāsi chi shimkhur mirin shimān kachang haora da chang. Ina ot kasā hi sāphalungra, kha henna sāhailaga iwui shimkhurli relationship hi shimānhaora jihaiakha tanarnahaora. Kakathumli regret kasā hi, thihao kaji mina regret kasā hi, iwui kaphaning, iwui wuklungli khalei chi ina hāngshok sāsi chang kaji. Hila ina yanglaga ishi Tangkhulnaobing hi hikathā hili ngazanlāka. Nawui ringkaphā chila, i ringphāi da kahāng hila, thāda ithum hi haolāk eina mahāngrarmade. Ava avāna ithumli sheba sāmi kahai chiwui vang ningshilāk haira ko da ithum hi hāngshinade. Mahāngthei ithumwui culture li ngashanli maleithu kida. Mi akhana nali sheba sākhami chili ningshihaira. Ot khamathā kathei atam tharan chili hi phālāka da, thāda mathālāk eina mashunglāk eina khamasot hila ishi Tangkhulnao hi masātheimana wo. Hi ithumwui suikatāna. Laa kashong jihaiakha, ili nana maringphāngasakakha, iwui wuklungli haipamhao thāda. Ina nali vālaga, nana ili thāda kahāng chi iwui ning thengngasaka. Nana ili thāda sākahai chi iwui manglā sāzai kaji hi ithum hi mahānglengmana wo. Chithāhaokida, alungli haipamhaokida, ithumwui phasāli kazāt hi rāshok china. Chiya doctor na mathālāk eina, scientist bing mathālāk eina theikahaina da. Nawui wuklungwui ning kaphaning chi mahāngshoksi chiya, aku sāda onkahaina wo, ning chi chang nawui phasā lungli. Laga chipa china nawui phasā hi poison sāngasaklaga nawui phasāli kazāt kasā hi rāngasak china. Kakathuma regret pa china chang, achāva ina kala kasā chi kaphaning chi hāngshok sāsi jiakha. Khamate pali, iwui ngasotnaobingli ngashikda leisāsi jiakha, iwui ngasotnaobingli i tāthuihaoda. Khareli ngasolāk eina leikasā chi athum eina tāthuihaowa kaji. Kharar atam tharan chiliya ngasotnaobingli kaphā hi rāsāra. Chi Varivarana semmi kahaili ithumwui asheeli zangda khaleina. Thingnābing hina zinghamli kaphā thāda, thingnā hi shimlungli haiakha, a khalatta thingnāli phāthuihaoda, zingham shong, zingham khalei shong ana thāda, window shong chi a thāda vāhaoda. Mikumo ithum hila Varivarana semkhamili ngasotnaobingli ngashik khavai hi ithumwui asheeli manglāli sangmi kahaina wo. Chieina ngasotnaoli kaphā hi khangachāna. Kha mikumo hi nganuida leilakha lan kaphāwui vang eina, i khalatta mang chukhum chiwui vang eina ngasotnaobingli shimkhurli heirailaga tāthui kahai ngavā. Naoda ithum atam chi kuphaira jihaiakha, ngasotnaobingli i khisāda mangasokhala chang kajiwui regret hi chili rārāsāki kajina. Tangkhul Baptist Church Imphal na aruihon hi phāda khalei apam akha, Ukhrul eina Imphalwui ngachai hili apam akha phāda khaleina, ishiwui resource center sāngasak khavai. Chi khiwui vang khala jiakha sāpaiakha, apam china hakkakha, chi old age home sāki da yangda khaleina. Khararnaobingli, chili pamngasaklaga ithum sheba sākhavai ministry akha sāda. Ara atamna khangachei athishurda, ithumwui ava avābing hi ithumnala mayangrarthura. Ishāvā hi arui ringda lei Imphalli, a hi 97, zingkum 97 kākahaina achukum hi. Ini tang akhali pamsālala ina ali thangkachida i mayangrarmana, iwui otpam pana. Ina ali leishisālala awui nganemli i mangasopamrarmana, iwui ot khalei hina. Ara atam khangachei athishurda rarmamanakha naongarābing hina ava avāli ngasopam kaji hi atam hi tāmaman kahaina. Maleikashi vang maningla. Chithāhaokida Tangkhul Baptist Church Imphal na chukmajalaga, thākha rarlaga shimli athum mang pamda khalei ava avābing hiwui vang ngasopam khavaiwui vang old age home semsi kada ishi yangda khaleina. Chithākha shim chili athum khararnaobing ngasopamlaga khararchan sāpaiya. Ngasopam chieina athum ningla lummeira. Mikumo hi ngasotnao kaphā hi, ngasotnaoli khararchan sākhangai hi khangachāna. Khanaowa pali, i I khalatta ringphāngasak sāsi jichang, kaphā shong kahāngna chang. I khalatta ringphāngasak sāsi jichang. Ina ngacheenā haokida arui i hi kila lui kavā kasālaga ina ngacheenā haokida, ai lui vāshon phalungra, i lui mavākha khangatei sākhavai ot maleimada, lui vāshon haokida iwui mirin ringkaphā chi makashungthui. Kha khipāna thei, nali Varivarana talent mihaida khalei chi, ojā sālu kaji talent mihaida khipāna thei. Achāva nana chi shong vāsāsi, nawui ringkaphā chi kashungmei kaji. Ojā sāda khalei pa hina, awui manglā sālaga maringphā kazang kha business la vāsāthuihaipai. Varivarana ali hothui, hoda leikha. Business la vāsāthuihaipai. Thākha chi awui ringkaphā chi chili leida khaleina. Arui ina hili kasāngda hāngrākahai hili maram lei. Thi kaji mi atam tharanli mibing hi, ithum hi, ithumwui mirin hi yangunglaga, iya, iwui mirin hi nganantap sāsi jichang da mahāngmade. Nganantap kahai jiakha, paisa singlāk sāsi jichang. Paisa mavātlākla iwui pāngli leisāsi jida khipānakha awui kathiwui petli mahānglākmane. Iwui bank account li paisa hiyākha malei, balance hiyākha maleithu kida iwui khanang eidang mahāngmane. Ithum kathi atam tharan chili ithumna regret kasā hi, paisa hi maleithui kaji vang maningmane. Ithum thiu kaji atam tharan hili, iya, iwui ming hi makhamayang chang. Iwui ming hi maphaothuda, mazatthuda, khipākha mahānglākmane. Okathuiwui kaphao saikora kathi atam tharan chili, iwui ming phaohaida i ringphālāk eina i ara thihaoki kaji hāng maleimane. Thi kaji atam hi tharan hili, ithumwui mikumowui ning hi manglā hi mathinglāk eina rāi. Yanglaga ithumna lanlila makahaoluimane. Ithumwui ming kazatli makahaoluimane. Ithumwui pangshap maleisāmana da makahaoluimane. Kha ithumna kahaoda khalei hiya ishamshamlāk kahaiya, ichamchamlāk kahai mang kahaode. Iwui ngasotnaobingli ngasosāsi jichang. Iwui kaphaning chi, kaphāpa chi ina sāsāsi jichang. Kaji hi ithum chili thāda vāthuihaode. Aja ithumwui tuikui hi, rārāda khalei generation, yang okathui nganuk kashapa generation miwun kasem kaji hina. Ithum Shillongli tamda leilakha, Ojā ishiwui Minister Khashim ithum hi Shillongli tamngarumsai. Chieina arui CV Tasomwui Ojā, Chennaili, So, Ojā Yangso, ithum Shillongli tamngarumsai ithum hi. Chieina atam chitharan chili 1981, 83 li ko hi. Atam chitharanli ishiwui Tangkhulwui freshers meet sākha ina phaningkhaung akha leiwo. Ramshong eina kathara kharābing hina freshers meet thang chi a khipā, khikhu, a khi sāngai khala kaji ana hāngde. Eina mayarnao kachungchang hi rālaga iwui ming hi hoi, i hi khuhainane, kala iwui ningrin, mirinwui atazan pāva, iwui mirin aim pāva khikhala jiakha, officer akha sālaga, IAS kajina, kachungchangna IAS. IAS officer akha sālaga okathui ina khanukngai da hāngde. Kha chithāda kahāngbing aja maleilākthura, ya. Kajipāva kahāng kaja akhana, ot sāda kasā chi akhana, ya. Lairik mapākha, kathāda IAS officer pass sāhaora, kashai khamang hi matharakha, kathāda officer sāhaora. Okathui khanuk khangai. Okathuili awui tui eina zatngasak khangai. Ithum aja tuikui pāya, rārāda khalei mithot miwunbing hi okathuili khanuk kashapa kahāngna. Ithum pastor bing kala hili rāda khalei saikorabingna thāda haklāk eina sālu kaji maningmana, Varivarana hāngda khalei. Kha ichamchamlāk eina sāshap china. I thāda pulpit li nganinglaga tamkachithei pā hina paimeithui kajina wo. hina. Laga kannalākla majimana. Aruihon America li kathembing research sālaga, nathumna nathumwui pastor li, preacher li ningkachāng hi quality khikhala da khanuithot zingkum maga, kateokha langkahai, kateokha tābing chi, chibingli khangahān atam tharan chili khi hāngla jiakha, iwui pastor hi subject wui eina authentic sālāk kahai, genuine sālāk kahaiya ningchānga da hāngda lei de. Authentic, genuine jihaiakha, ina khayang thāda, ana khamatui thāda kharing. Ana mashun chi matuiakha awui mirinla mashun sāzatda, sāda khalei. Chithāda kharing pastor, evangelist, preacher ningchānga da hāngda lei de. Ina hili pamlaga khamathāthā tui yanglāk eina matuilaga iwui mirinnava chili mangasunluiakha nathumna iwui tui chi khi ritda khuikida. Kha hili pamlaga ina mashun tui chi matuida khalei chi, iwui mirin kharing kharak eina ngasunda zat, ngasoda zatakha mibingna sakmeida khui kajila. Jishuna arui ithumli hāngda khalei chi, nathum okathuiwui kahorna, okathuiwui machina. Kahor sālu kaji maningmana, machi sālu kaji maningmana, na kajinda, na kajinda. Khiwui vang eina ithum okathuiwui kahor machi sāhaoda, ithum saikorawui wuklung manglā hili Varivarāwui sakrin hi sangmida lei de. Na khalatta yanglaga Varivarāwui sakrin chi ili mazangmana da mahāngpaimana kajila. Semmi kahai mi saikora hili Varivarāwui sakrin hi sangmi kahaina. Officer lala, mo officer la sangda khaleina. Chi china okathuiwui kahor chi Varivarāwui sharuk sāhaokida, okathuiwui kahor, okathuiwui machi sāngasaklu. Yanglāk eina Jishu Khristana ithumli yanglāk eina thāda sakmatailāk eina sālu kaji maningmana. Kha ithumwui kharing kharak hi eina mili chitheilu, ringchitheilu kajina. Ringchitheilu jina, china khamataina chang. Tamkachitheipa chi kapainaona da. Chiya mi saikorana sāsāpai. Kha ringchitheiakha, shokrāda khalei generation mithotbing hi mi ngasāpaira kajila. Tangkhulwuili aja sakmeithui kaji problem hi church rinlila, secular wui rinlila khikhala jiakha model makhalei hina sakmeithui kaji de. Tangkhul hailāk haiulo, thāda ishi North East lila chang. Khipā aja church wui rinli, secular rinli yangvālaga i a thāda sāngai kaji khipā ithumna khanuithotli inspire sākazap hi leisārala. Chungda maleisāmara, akha khani leisāra, yang. Church wui kathāna a chi i thāda sāngai kaji akha khani leisāra. Kha ithum church kathāna saikorawui mirin yanglaga athum hāngshaprala. Ithum secular wui kathānabinglili yanglaga a thāda officer kasā i sāngai, a thāda kashāng mi sāngai kaji leila. Ithumwui society li model hi maleithu jida. Ringkachithei hi maleithu, hi ithumwui vang tākhanar kahak akha hi sāda khaleina. Kha Varivarāna Jishu Khristana ningchāngpava, nali mikahai mirin chi eina khi mirin khala matheimana, lui khavā mirinla, thing kazarda khalei mirinla, shimli kapam mirinla, office li kapam mirinla, chiwui eina kaphā chi ringchitheiakha na okathuiwui kahor machi hi sāda leiki kajina. Han hili sā zangsālapai, tomato zangsālapai, mayāngpai zangsālapai, machi mazangrang eina tangda mangayammana. Ithumla chithāsa kajina da, church li, society li, na i zang chieina ngayamngasaksa kajina da. Hachang hina kahorli yamrā khangai phākharā thāda, ithumwui mirin hila mina rāranu kajina da. Ithumli rālu jiakha ithumli rāzangngasaklu jimana. Ithumpava Jishu Khristali chichu kajina chang. Mina ithumwui ngalemli rālala ithumwui mirin chieina, ithum otsak chieina, ithumpava Jishu Khristali chichu mi kajina. Shapshiwui kathem akha Lisa Miller da, America wui Columbia University li ojā sāda khalei Lisa Miller. Ana aruihon shokta tharda leida khalei kathem akhanai. A hi na i thāda dharma zatlāk kahaiya mi maningmana. Na i thāda Vareshi phonglāk eina sāzatda khalei mi maningmana, kha dharmali khalupa shanao kathema akhana. Ana hāngda, ithumwui society mathāngasā kajihaiakha church la zangkahaina. Mathāngasā kajihaiakha naoshinaobingli mathālāk eina dharma rinwui pongli, manglā rinwui pongli thanzatlu jihao da hāngda lei. Ithumna naoshinaobingli dharma rinwui pongli thanzathaiakha, athum kharar rarkakā atam tharan chili, ari arai shaiki kajiwui ningaila maleiluimara. Zammangki kajiwuila maleiluimara. Shungruiki kajila maleiluimara. Aja ishi Tangkhulwui society li yangakha, drugs hi haophoklu haira de. Ithum yaronda leilaga drugs wui first wave chi rāda. Chili mi kachungkha thihaoda, chieina china kuphailaga da phaning china, laga ringphā china. Kha aja hili second wave, drugs wui second wave hi haophoklu haira de. Hili avā avābingli sāda khalei, kala sākida khalei, yaronla nathum ina hāngkahai pana, drugs sāda khalei hi naoshinaobing hi sāngaida kasā mi machung china wo. Kha na iwui khavāt eina kasā hi kachungkha leida. Ina Imphal li unglaga naoshinaobing, addicts bing hili seihā sākhangarum atam tharan hili, na khiwui vang eina ari sāshaihaodo, kaphaodo kahāng atam tharan hili, kachungkha changna kahāng pana, ishāva ishāvāna ili maleishithukida, ili mangasong pamthukida, chiwui malung khavāt chi eina, chiwui ning katheng chi eina, i ari kasāna da hāngda leida. Ithumwui naobingna ari singda khalei hi, athum acham chak shihaokida kasā maning china wo. Kha avā avā ithumna athumli maleishirarthukida, mangaso pamthukida hithāda vākahai hi kachungkha leida khaleina. Lisa Miller na hāngda khalei chang, naongarābingli manglā rinwui pongli mathāda thanzatmilu, chithākha athum hi naoda rarkā chieina manguimara kaji hi mashungda khaleina. Naoda athum ot kaphā hilila khila sāhaora. Nao ot kaphā atam tharan chila khamashungli phāthuihaora. Ithum Vareshibing hi ot kasā hi mathāda sā chieina ithum society li ngacheira. Ithum rārāda khalei mithot hi khamathā mithot sāngasak jiakha, ithum ngarumda ot kasā atam tharan chili ngachei khangasak pai kachungkha lei china. Okathui phaomeithui chi aruihon thāda mashāda khalei Harvard University, Princeton University, Europe wui leida khalei university kachungchang hi haokaphokli athum hi khikhala pastor bingli train sākhavai vang haophokta. Harvard University hi pastor bingli train sākhavaiwui vang theological college akha sāda haophok china. Princeton University hila seminary sāda haophok china. Theological college akha haophok china. Naoda atamla zatmamānakha chili secular subject rāzanglaga naoda university da ngateikahaina. Europe li leida khalei university kaphao phaobingli haokaphokliya pastors bingli train sākhavaiwui vang haokaphokna. Chiwui impact, chiwui influence yangra chi. Okathui kathema saikora hi ara kaphao kaphao university eina shokda khaleina. Angayung chi kachida church wui eina rāda khaleina. India wui aruihon kathem kachungkha leida khalei, politician kachungkha khaleibing hi, athum kali tamsāda, missionary bingna, Vareshibingna lingkā kahaiya college li tamsāra de. Phaolāk kahaiya Delhi wui Saint Stephen's College. Ishiwui minister sāda khalei kachungchang chili tamlaga, India wui kathānabing hi kachungchang chiwui eina shoklaga, Vareshina sāmi kahai apam chiwui eina shokda khalei. Ithum Vareshibing hi thāda ithumna sāngi khangi chi kateoteo sāakha mangā vāpailāka. Vareshiwui mirin mangā vālāk kaji hi, Jishu Khrista thihailaga zingkum 500 shākha chili mangā vālākte. Chi atam tharan chili church kahak maleisāmana, paisa maleisāmana. Kha khiwui vang eina ishi Vareshi rin mangā vālāk haoda, Vareshibing chi athumwui kharing kharak chi mashung haowa wo. Athum paisa maleimana chi atam tharan chili. Pangshapla maleimana. Kha athumwui mirin chi mashunghaowa. Khikhalana kachung mi kachungchāngna khiwui vang eina Vareshi sāthuihaokhala jiakha, athumna Vareshibingwui sāda khalei mirin yanglakha, Vareshibingna chi atamli kasā hi, kachamnaobingli khangachon hi, athum paisa masingsālala, kachamnaobingli khangachon hi leihao. Chieina chi atamwui society bingnava kachamnaobing hi chamda khalei hi, athumna ngazanhaida kachamna. Chieina athumli athā chihoipai da leikasāna da. Kha ishi Vareshibingna rālaga kachamnaobingli ithum ngachon phalungni phalungra, khangkā phalungra da khangachon chi theilaga, yo, kha athum hi kachikathā Varivarali khorumda hithā khamathā ot sākhala chang da athumwui wuklungli thāda malao ngasak china wo, ma Vareshibingwui chi yanglaga Vareshi sāngai ngasak. Ava avā makhaleibingli chi atamli herak haina. Ichichāwui naobinglila nganao khavai lanna makhalei. Ava avā makhaleibingli herak hai. Gunda sākhavai. Chikathāli ishi Vareshibingna vālaga nganaomi. Ithumwui orphanage haokaphok hila Vareshiwui eina angayungli leida. Ava avā makhaleili khayang hi chang, chi Vareshiwui church wui eina chi haokaphok. Kazāda khaleibinglila vāngahāmi, vāngachonmi. Laga chi atamliya, Jishu Khrista thikahai atam tharanli Rome wui sorkarna mungda leikasāna chang. Rome wui sorkar society atam tharanliya, shanao, naoshinao pharāhaiakha kachungchāngna herhaowa. Kaji shanaobing hina shipaila masāpaiki jihaowa. Otla masāpaiki jihaoda shimkhurli ritkhavaina da thāda herai, herai kajina. Chieina athum hina, arui athumwui, Romenaobing khorumshim khavaiwui shim, khorum khavai shim chiwui chili mangā chili nao ngalāvabing hi thāda herhaowa. Chieina mi makaphābingna rālaga, chi khuilaga, rarkā chieina athumli phasā khayorva sāngasak, income samphang khavai. Kha ishi Vareshibingna, mina herkahai naongalāvabing chi khuilaga, mathālāk eina mashunglāk eina ringkā khangasakna. Ithum Vareshibingna, church hina, rārāda khalei generation hi mathālāk eina semkhuisi kha, semkhuipailāka, ot kateoteonao mang thāda sāki jimei, kahak yāmlāk eina sālu kaji maningmana. Pettigrew long thāda aram chihoilaga hili unglu kaji mi chungdali mahāngmana. Kha na iliva, nawuili mihaida khalei lemmet chi ngalonlu kajina wo. Nali Varivarana lan mihaida leiakha, lan chi ngalonlu. Sheba sākathei lemmet mihaida leiakha, mili sheba sālu. Mili ngahānkathei, counseling sākathei lemmet mihaida leiakha, chieina sālu kaji hi leida khaleina. Ithum saikora hi sāpai jina. Varivarana ithumli poda khalei hi kahak kapo pom maningmana. Kha nawui atam, nawuili mikahai lan chi sāshap, themshap chi nana mathālāk eina shichinshapakha Varivarawui wungram hi ithumli rāshok kajina. Kala ithumwui thili rāshokrada khalei generation bing hina, ithumwui Tangkhul society kankakhui mang maningla, North East la, India la kankhui kapai hi sā jina. Ishi Tangkhulli khangazan ngazan phunghaira ishi chang. Ishi hi aruila sāki kaji kachungkha leifui. Chieina ithum pastor bingwui seihā paova, Manglā Kathara china rālaga mathuk ngasaklu kaji hi ithum darkar sāda khaleina. Ithumwui seihā kasā chili ithum saikora ngarumlaga ngachonsa. Akachida Varivarana rālaga sāmathāmi mathuk ngasak jihaiakha ithumwui mirin hi ungtāluihaora. Chi maningakha arui zatda khalei mong eina jihaiakha hiya kazeiramli vāhao kaji Songza Tangkhulwui mirin hi, hi eina thāda mavāpaimana. Ithum rāda khalei generation wui vang phaningvālaga, ichichāwui khalat hi mirin hi Varivara shong ngareiungsa. Ichichāli Varivarana mihaida khalei chi singkhuilaga machi kala kahor sāngasak khavai sāsa. Titus na awui chithili hāngkahai thāda, ithumna kahāng khamatui tui hi, matuida khalei tui hi semkakā, mashun khangarong chi matuisa. Chithāhaiakha, rānaodawui mirin kasem mang maningla, kha aja ithumwui mirin hila sokhami hi rāhaora. Nganāda khalei nathum saikorali Varivarawui sokhami lukhamashan chi tāshungranu. Amen. kachishat akha sāhaoke. Arui program hi kuphailaga phazāhailaga, noon session ground li sāki kajili choreography eina double quartet li zangki kajibing list chi arui ithum hili church kuphaiwui thili khamirā sālu. Hi eina ithumna arui list chi semmihaoke, nathum serial number chi. Chieina choreography eina double quartet li zangki kajibing churches bingna hi arui service hi kupkhaleoda ithum list chi mirālu kaji chi hāngngai, ningshilāka. Ningshi kachangkhat haira, ishiwui matuimeli ithumli apong kachungkha eina tamchitheimi kahai chiwui vang kachungkha ningshiya. Ojāwui tungli atam kachida Varewui ngasokhami, ngachonkhami chi leimichingranu. Kala nawui ministry la mangā kakhui ngasāranu, na kala nashi shimkhurli ningshihaira kaji hila hāngngaida leiya. Kala arui ngathorwui program li sharuk khuimi kahai, seihā sāmi kahai, masot laa eina masotmi kahai, kala ishiwui choir bing, kala choir bingwui, ishiwui ojā ngarābinglila kachungkha ningshiya, nathumna kasik khānglaga hithāda ithumli program lumlao khavai kala mapung phā khavai da, mathālāk eina ithumli church khokharum thanmiching kajiwui vang kachungkha ningshiya kajila hāngngaiya. Ara ithumwui program ngachang khavai sāhaosa, chieina khangachang laali KKL number 551, 551 hi yarui saikorana khayākashi eina nganingkālaga choir bingna thanmira, ithum masotmi ngarumsa. Kharinga kathara Vare, narao ithumbingna nawui kathara khorumshim hili rākāda, nali khorum khangasakwui vang Vare nali ningshida masotmida lei. Vare, aja ngathor nawui paopho ithumna nganākakhui samphangda, kachangkhatna hi ithumli leishilāka, kazingramwui chānpao ithumli nganākhui khangasak hi nawui eina kharāna da ithumna nali ningshishiya. Aja ngathorwui theme, okathui ngachei kashaipa thot semkakā kajiwui tuipong ithumli mathālāk eina matuitāmida, Vare, meikhai mikahai Proho nali ningshiya. Ithum kachungkha tamkakhui, shikakhui samphanghaira. Ithumwui mirinli reikasang hākasang, athei khamatheiya mi ava sāngasakmilu. Ngathorwui program li sharuk khuimi kahai ithum saikoralila nana somida shichinmiluishitlu. Ngathorwui service hi chingri haophoklaga, chingri kupsang khami hiwui vangla Vare nali ningshiya. Ara ithum apam hiwui eina nawui sokhami khuiphungda chingri eina chihomilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Makhaili, 10:30 li, Lushunli, chili, ground li samphangsersa, atam sālāk eina rāmiserlu. Pān chātā miserranu.